ये एक डिमांडेड वीडियो है। Lasi, आज हम रोस्ट करने वाले हैं ऐसे प्राणी की, जो दिखने में लड़का जैसा, लेकिन हरकतों से तो लड़की से भी कम नहीं। ये प्राणी YouTube और Facebook पे पाया जाता है। उस प्राणी का नाम है, मैं नहीं बताऊंगा। तुमको भी पता चल चुका होगा आज हम किससे रोस्ट करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। इस भाई साहब को बरफ बॉय के नाम से भी जाना जाता है। हाँ, पकड़ लिया ना, पकड़ लिया ना? हाँ, वही जो तुम सोच रहे हो, आज हम उसी को रोस्ट करने वाले हैं। तुम लोग भी सोच रहे होंगे कि ये भाई साहब क्या करते होंगे। ये भाई साहब किया तो बहुत कुछ है, मगर किसी को भी दिखाता नहीं। तो चलिए उसकी प्रोफाइल की तरफ बढ़ते हैं। Travelling, street dance, cooking, learning Hindi, attending concert, skin care, competitive dance, dance, camping, fashion styling, comedy, learning English, beauty, acting, film making, fashion, photography. Are bhai, lapu-an le nangkeklem pulotangte nangke arnam ateng lo bo. Ketok ahut abangke tok mesenji po, berlok lok anvetji ke. Sitame keklem ahutsi sungkrungji. Lapu-an alang Facebook profile along ketok ke-ong sitame ahokpet abangke klemklelo la. Keklemdunji abangke, fashion stylist pu abang le pulotangte. हाँ? बोला कौन? Fashion stylist abangke Urfi Javed a fashion style lasonsi ka-follow dunlo. रही बात फिल्म मेकिंग की, तो अब तक तो हुआ नहीं होगा। Dance tangho, camping tangho, street dance tangho, lahaihui abangke aning hang-oji tahai. Sitame lake mei klangkle chubak lo. Lasi itum ta ajit sobak, reels abang langsi nangho. Ohoho, ohoho, street dance kethek he. Lapen lang pamelote diaper chi-ilu nangnak boko. Fashion abangke fashion stylist lo, lapen stylist ta dopiklo. Lapen alang keklem akam, alang walking style langlote arloso nangnak. Bonsitame amahang langlote angmum dokok. Jongsi angmum dokok pulotangte pinso lo. Lasi labangso amonit ke two in one bon. Lasi lapuson amonit aphan pilo puji ke. क्योंकि ये डिमांडेड वीडियो है, हम जो चाहे बोल सकते हैं। Netum angko non ephong labangso a-reels langthu sinang. Labangso reels non itum langthu pamelo pulotangte itum labangso asor pen itum thekthu longji. ये प्राणी इतना गरीब, इतना गरीब है, epakvet apen pensi YouTube along, Facebook along lun-edet, kan-edetlo. Lapen bangso amonit borop kecho ta aning hangpik. Non kaphang-ok apor nanglelepo. Lake borop kecho kosonsi kecho aning ma paklanglepo. Lapen kekan sitame thekpik ho, thekpik. Nangtum chomang kandun longlo ma? Mate chomang kan theklonglo ma? Chomang kan pu kali dei. Chomkan. Lasi non het jong kebi achomkan along labangso asong ingti ta ledun. Guys, nangle-etlo netum ta yo, chomkan lo. Labangso achomkan kelangdun along asong ingti thu ke kepang-e pon cheharlek pon jut an ho. Ko-ansi kepang-e nangji ma anke pang-edetlo. Amonit si kelangno jonglo. Bangso amonit kepang-e jongsi thekloklo pulotangte arloso atum anta aphi chirui setji. Lapu-an ke make up lo je. Amek kung along, amek sung along, angtur along. Yo lahai hai along sitame kopi pilone kachihi pa-ik pithur pethar pa-er pehang pehung chomang kan kelangdun ta. Pakreng ro, pakreng ro an urji puta apor si longledet titi. Lapu-an urdamji pulotangte video sitame langpik an nangji. Non abangke kelangji apor avedet titi. Lasi la masapso vet ke-ur sita ke-ur a-video lo. Neke roasting a-video abangke selamlelo. Keselamji ke ke-ur a-video. Attending concert, dance abang aning hang-o puke kalang ke kalang. Attending concert pu amen pensi penang an a-program along abangke kandundet titi lo le. Jo, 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 langtha, langtha. Labangso apen beng alongsi asi tin a-video along ta chethang-ang. Ekrangsi hala vlogs a-video kabonai nai along ta Amahang an chepaklang chot titi si aling ke lasi kechi-ilo bon. Kekan pu abang ke pupedet si karkum abang pute penang an arkum dunlo le ma. Kopi akekan lo ne lake amoi chepaklem dun chot ke. Hem kele ke amoi sopikji bon la. Lapu-an a fashion kethek pulo tangte labangso amonit aphan ke Urfi Javed ta phisi kehang nangji bon jo. दूसरों को ट्रोल करता, बस वो ही उन लोग का काम है कि नहीं, क्योंकि मैं भी एक किसी से कम नहीं हूँ, मैं भी एक नागरिक इंसान हूँ। Nang ne hem ahingru si vandet di. Lapen paning thilok den ke sono. So, with this short speech, I would like to conclude my video.